me, an da lâret dac'h neuze miziloù ma ya neuze. Peogwir ma klev ma ya lâret penaos ac'han lie daou, soaign oan oa komañs soaign, soaign ha Perrin. Met oan ket pignin ker. Nak ya ket ur menez modern na rustikoc'h. Ker so tudo, ne van ket ur miziloù. A vele moa ikon. Daou barvizien a oa digouezhet dezhe just da dont d'an dremen o c'hoñje gante. Ha peogwir c'hout a c'hoar penaos e tud Pariz a zeu bo deuet disdeiz toaletenniñ o bezañ e daou lakaat pentoù war o muzelloù pod da ru ha tout. Enta, bet get diaezamant hañ peogwir oa ket an miziloù met enfin, tremenet mat eo o c'hoñje mo stra. A-wezh pa oa achu o c'hoñje a oa retornet da Bariz quoi. Ha poaniañ en Pariz oa en Joseph da non gaozeal. Ma me, ret int soñjal war an daou vleton kozh, pegen jentil eo bet gewin na deus ket kemeret kalz arc'hant ganimp evit nemet pemzekte gante 'ba o zi. Gant-se ma vijemp prenet dezhe ur c'hado. O yota me ur c'hado, met para, gant gewc'had, ma vijemp prenet dezhe ur miziloù peogwir d'an hini. Ha fi d'an doenn hini vat peus tad gwir aze. Desidet mat a hin da prenañ miziloù quoi. Ah, pa da prenañ anezhe e oan e tornañ da gêr evel-just quoi. Ha poaniañ e gêr oan o lakaat anezhañ da bakañ anezhañ quoi. Ha da expediñ anezhañ. E setu aze po e paket neuze ti soaig a oa yun e gêr. Holoc'had me soaig, para me he bakan zo ganit. Enfin n'on ket kat da lâret dit dañ, met da anv zo warnañ hañ. Hag eñ o reiñ neuze da soaig neuze, ha soaig neuze o tispakañ anezhañ quoi. Ha o kaout an miziloù hag o welet ur poltred e-barzh. O ma stra, me ar poltred ma zad. Daoust piv eo 'ta pelec'h 'nije kavet ar poltred-se? N'int ket kat da c'hoût james 'mezañ. Enfin, ingalet peogwir n'eo ket kat anduriñ ma zad-kaer, me zo vont da lakaat hennezh war ar solier. Ha ya, a-wezh vo plijadur da vont gwech ha gwech all da sellet deus poltred ma zad. Ya, met soñjet tud oc'h Perrin gant e drol, welet soaig ha mont ken alies-se da zoier, mont tra ma e ret mont da welet penaos e kont, ha hir gemet da skeul neuze ha da vont da zoier ivez, pa oa e skouer a welet un ankar dezhe, ha hi hon ivetek, ha dizro ivez o welet ur portred e-barzh. Portred ur plac'h, oh memes tra! Daoust hag-eñ eta ma vod kozh en noa treañ ha n'eus c'hoazh ur gamaradez all, ha pelec'h emañ ha piv na ouien ket, met peseurt da lâret d'ar bobl n'eo ket ur plac'h koant. Setu aze kontadennoù Maya.